Ba ita kristaun, ba ita ne'ebé fiar iha Maromak, ba ita ne'ebé domingu-domingu bá igreja, ba ita ne'ebé fiar mak Maromak maka halo lalehan no rai. Ba ita ne'ebé fiar maka ita Maromak ninia oan. Importante ita hatene, nu'udar igreja, ita iha armas, ferramentas ne'ebé rua, hodi ita bele funu vírus ida-ne'e, ou saida de'it. Na'i Maromak ninia liafuan dehan ita iha orasaun no jejún. Nu'udar igreja, ita labele hakiduk. Ita presiza avansa. Avansa oinsá? Liuhusi orasaun no jejún. Kristaun doben sira iha Timor-Leste laran tomak, ema ne'ebé fiar Maromak, ema ne'ebé fiar Jesus, ema ne'ebé fiar Espíritu Santu, ita presiza hamutuk hodi halo orasaun, hodi Maromak bele duni sai vírus ida-ne'e husi ita-nia nasaun doben. Amen? Amen. Ida-ne'e la'ós ko'alia kona-ba ema ne'ebé, saida, ita ko'alia kona-ba ema ne'ebé fiar Maromak. Ha'u hakarak maka kada ema ida, kada ema ida ne'ebé fiar iha Maromak, halo orasaun iha uma laran, iha igreja, iha eskola, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, dehan: Maromak, ha'u temi nasaun doben ida-ne'e. Ha'u aprezenta Timor-Leste iha Ita-Boot nia liman. Maromak, ha'u nu'udar Maromak nia oan, ha'u repreende moras vírus ida-ne'e husi ami-nia nasaun doben, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Amen. Ita presiza kaer ida-ne'e. Ha'u rona iha nasaun balu, sira komesa taka igreja. Tanba sira hotu komesa ta'uk. Ita halo orasaun para situasaun ida-ne'e iha Timor labele mosu. Maibé buat ida ha'u hakarak hatete ba sarani sira. Maromak nia dehan: Ha'u fó ba imi armas poderosa, ferramentas poderosa hodi ita hafunu inimigu sira ou vírus sira ida-ne'e. Maka orasaun. Uza ita-nia orasaun. Saida mak orasaun? Orasaun ko'alia ho Na'i Maromak. Uza ita-nia fiar. Kada timoroan iha fiar. Ita fiar maka Na'i Maromak iha podér hodi hamate vírus ida-ne'e. Amen, amen? Amen. Kedua Tawarikh, kapítulu 7, versíkulu 14. Ha'u konvida imi hodi lee. Ida, rua, tolu. Se ha'u-nia povu ne'ebé lori ha'u-nia naran, haraik an hodi halo orasaun, no buka ha'u, no husik ha'u sira-nia buat, entaun ha'u sei rona husi lalehan, no fó perdua ba sira-nia sala, no ha'u sei sara no sei kura sira-nia rai. Maromak ko'alia klaru: se ha'u-nia povu buka ha'u, rekoñese sala, rekoñese fallansu, konfesa sala, Maromak dehan, ha'u sei fó perdaun, i ha'u sei kura ita-nia rai. Entaun, igreja Maromak nian, ha'u hakarak maka ita hotu hamriik hodi hafunu hamutuk kontra vírus ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan, vírus ida-ne'e, nia bele tama iha kualkér ne'ebé-ne'ebé de'it. Ema riku, ema kiak, ema mutin, ema metan, vírus ida-ne'e la hili. Agora, buat ida importante. Se ita fiar Maromak, mak Maromak iha podér, mak Maromak iha autoridade hodi duni sai vírus ida-ne'e. Mai ita hamutuk. Ha'u fiar mak wainhira kristaun sira hotu, sarani sira hotu, husi fatin-fatin, hamutuk hodi halo orasaun. Ha'u la dehan para ita iha fatin ida de'it, lae, ha'u dehan hamutuk iha orasaun. Kada ema ida halo orasaun dehan: Maromak, ha'u duni sai, Maromak, ha'u repreende moras ida-ne'e, Maromak, inimigu sira-ne'e, vírus ida-ne'e tenke sai, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Ami-nia nasaun doben Timor-Leste pertense ba Ita-Boot, Maromak. Amen. Ha'u husu ba Ita-Boot, Maromak, abensoa ami-nia nasaun. Ha'u hakarak konvida kada sarani sira, kada kristaun sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Ita haree agora iha fatin-fatin, ami komesa fó orientasaun hodi sarani sira, wainhira mai, lalika kaer liman. Wainhira mai hola bensaun, la presiza kaer liman. Ida-ne'e la'ós diskriminasaun, ida-ne'e la'ós, ida-ne'e hanesan hatudu prevensaun. Mai ita prevene ita-nia an. Ita sei halo ita-nia parte hodi evita hetan kontaktu ho ema ne'ebé moras. Puji Tuhan. Glória ba Maromak, Timor-Leste la iha ida-ne'e. Maibé ita haree ita-nia viziñu sira, Austrália, ita haree ita-nia viziñu sira iha ne'e, Indonézia, Singapura, sira hotu afeta tiha ona. Entaun mai ita halo prevensaun. Mai ita evita hodi kaer ema nia liman. Mai ita evita hodi hakuak malu. Mai ita evita hodi rei malu. Evita hodi tau ita-nia liman, hodi kose ita-nia matan, hodi hamoos ita-nia ibun, ou hodi hamoos ita-nia inus. Evita sira-ne'e. Evita tau ita-nia liman iha ibun laran, evita buat sira-ne'e. Mai ita hotu hamutuk iha orasaun. Ha'u fiar, wainhira ita hamutuk iha orasaun, nasaun doben ida-ne'e sei la afetadu. I se karik afeta, i se karik iha ema ruma ne'ebé moras, ita la ta'uk. Tanba Bíblia dehan, 1000 bele kona ha'u-nia sorin loos. 10.000 bele kona ha'u-nia sorin. 11.000 bele mosu husi ne'ebé-ne'ebé de'it. Maibé ha'u iha klaran, la hetan. Tanbasá? Ha'u sei metin tanbasá? Tanba ita iha Maromak. Ema ne'ebé ke fiar Maromak, mezmu situasaun difisil, ita hatene maka Maromak maka responsavel ba ita-nia moris. Maromak fó bensaun.